Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum kuv tshooj YouTube Yeej Foom Pis News rau lub sij hawm no. Lub sij hawm no kuj muaj xov xwm kuj xav los coj peb sawv daws sib tham ua ke thiab, thov peb sawv daws ho soj qab thiab noog kuv ho coj peb sawv daws sib tham txog me ntsis xov xwm Pis News rau hnub 11 no yom. Ces lub sij hawm no uas ua ntej no kuv yuav los teb uas ob tug kwv tij uas nej kuj tau comment rau kuv kom kuv ho qhia peb no yom. Ces ua ntej no uas nag kuv ua zaj video uas muaj ob tug kwv tij li uas tias tus phooj ywg no thiab los mus rau tus phooj ywg no na, neb kuj noog yom, tus phooj ywg no mas nws kuj noog tias tij, kuv tus xov tooj poob lawm, puas ua tau lawm? Yog tau no thov qhia kuv ua thiab, thov koj tus Facebook no yom. Ces kuv ho hais rau peb sawv daws tias, thiab tus phooj ywg no, koj hais tias tus tias Nkauj Hmoob Yaj no yom, ces qhov uas koj tus xov tooj poob, koj twb muab tau thaj khuam pis, tam sim no koj tus xim ntawd poob lawm no yom, daim xim uas koj lub số điện thoại ntawd poob lawm no ces tsuav yog koj nco koj lub maj khau pis na, tsuav yog koj nco koj lub maj khau pis ces koj yeej dav nyog tau bình thường na. Hab kws ib qho tshwj xeeb uas yog tias koj muab poob no ces kuv xav kom koj yav tag los koj twb xác minh Facebook lawm yom, koj twb xác minh, yog tias koj tsis tau xác minh số điện thoại no ces koj kav tsij mus xác minh Facebook rau na. Xác minh Facebook rau yog tias koj đăng nhập số điện thoại tsis loj no yom, lossis tias koj tus xov tooj no tsis loj no ces koj los mus đăng nhập rau hauv Facebook ces vim koj tus Facebook koj muab đăng nhập rau tias xác minh rau koj lub pis ntawd ces koj đăng nhập los yeej tau thiab na. Ces qhov tshwj xeeb tshaj plaws ntshai tsam ib qhov uas koj tsis nco koj lub maj khau ces koj ho poob maj khau xwb. Tus thib ob no ces nws kuj hais li no na, tus kws Zaj Nkuaj no yom, ces tias nyob zoo phooj ywg, cas kuv ua tau cài xe tau ziaj lawm tab sis pis tsis los hauv viv li os no ces kuv hais rau peb sawv daws na, yog tias koj tau cài xe ziaj ntsuab lawm tab sis mas yog koj tsis mus ua bước thứ bảy ntawd no ces txawm koj yuav tos mus txog thaum twg los yeej tsis los viv li os. Ces kuv qhia rau peb sawv daws na, ho tias muaj txhia nej kuj ua bước thứ bảy ntawd lawm thiab tab sis mas ho tsis pom los viv thiab no ces kuv xav kom peb cov phooj ywg sawv daws tau tib lub maj khau pis xwb na, tib lub maj khau viv xwb. Yog tias peb tau ntau lub maj khau viv ces peb yuav nyog cov maj khau. Tej thaum koj mus qheb ne koj twb tsis yog muab koj lub maj khau uas koj mus qheb lub viv, koj coj mus xác minh bước thứ ba thiab bước thứ bảy ntawd lawm tab sis mas koj ho mus qheb lwm lub viv no ces kuv xav tias koj qheb yuam lawm tej no yom. Yog tias koj ua xwb ces nws yeej los na. Ces kuv hais rau peb sawv daws, ces yog tias koj tsis tau ua no ces koj mus ua ib yam li kuv ua no na, kuv qhia me ntsis rau koj ua yom. Koj mus hauv koj lub app pis na, koj mus qheb koj lub app pis nws tawm tuaj li no yom. Nws tawm tuaj li no na. Peb ua siab ntev tos. Nws tawm tuaj li no yom, nws tawm tuaj li no ces koj mus rau saum uas peb kab no. Koj mus saum peb kab no ces koj nkag hauv tias My Net no na. Ces koj mus rau hauv kab tias peb kab no na, tias danh mục My Net no na. Thaum koj nkag hauv peb kab no ces koj mus ua, yog tias koj tau cài xe lawm no mas qhov no ntsuab thiab qhov no ib huam ntsuab na. Ces qhov no nws muaj ib lub us zoo li lub us thứ sáu no yom, nws muaj lub us tab sis mas nws liab li no na, nyob rau ntawm no na. Ces koj mus nias rau ntawm no na, koj mus nias rau ntawm no. Yog tias koj tau cài xe ces nws qheb ib yam li no no ces koj mus nias ntawm no na. Koj mus nias ntawm no no ces koj mus dán mật khẩu ib yam li koj dán lub mật khẩu uas ntawm bước thứ bảy no, bước thứ ba no na. Ib yam li koj mus nias ntawm lub thib peb thiab lub thib xya yuav tsum thooj ib yam na. Koj saib tus ID yog tus no, yog tus ID uas lawv xa nyiaj tuaj rau koj tus no na. Ces koj mus nias rau kab no, koj mus nias rau kab no ces koj mus dán koj lub mật khẩu rau kab no tag na. Kuv xav kom ua ntej uas koj xav kom pis los viv no mas koj yuav tsum dán ua ntej lub no ib lwm ntxiv thiab. Koj dán ua ntej lub no ib lwm ntxiv tag na, yog tib lub mật khẩu xwb na, ces koj mam mus dán rau lub thib xya no. Koj mam mus nias lub thib xya no ces koj nias kab no ces yeej tawm ib kab zoo nkaus li lub bước thứ bảy ntawd thiab ces koj lo koj lub mật khẩu no ces koj xác nhận rau xwb ces nws yeej tau lawm, tau ces nws ntsuab na. Nws ntsuab lawm ces nco ntsoov tias lub no, lub viv uas koj coj dán no thiab lub viv uas koj coj los dán ntawm lub no yuav tsum yog thooj tib yam na, yog tsis thooj tib yam ces koj ua yuav tsaim tsis tau nyiaj na, koj yuav tsaim tsis tau cov txiaj pis ntawd los hauv Vim na. Ces thaum koj nias li ntawd tag ces kwv lam li 24 xuab moos xwb ces nws los rau hauv koj lub Vim lawm. Nws los rau hauv koj lub Vim lawm tab sis mas tsis tau siv tau tam sim ntawd na, vim rau qhov lawv yuav xwm li 14 hnub thiab ces koj mam li siv tau yom. Ces qhov no ces kuv tsuas yuav teb rau tus phooj ywg no ua li no xwb yom, koj mus ua ib yam li kuv ua ntawd saib puas tau na. Yog tias koj tsis tau ua npawb thwj baim ces kuv xav tias tsis tau los Vim, yog tias koj twb ua lawm no ces tej zaum koj ho nyob rau lwm lub Vim lawm, tab sis koj ua npawb thwj baim ntawd lawm ces kuv xav kom koj muab cov maj khaum ntawd khaws cia zoo zoo li na, tsis txhob pub poob li na yom. Yog tias poob ces koj yeej tias tag cov pis ntawd li lawm. Ces ib qho txuas ntxiv uas hnub no kuv xav los coj peb sawv daws sib tham txog, muaj ib co phooj ywg uas nej kuj sau ntawv tuaj rau kuv tias cas tav nav tsis lob KYC li no ces kuv ho zoo siab uas hnub no nyob rau lub sij hawm nag na, lub sij hawm nag hnub xiab 10 lub sij hawm yog lub sij hawm 4 teev thaum 4 teev 28 na, 4 teev 28 yav tsaus ntuj ntawd na yom. Ces nws kuj tawm ib tug mod Việt Nam no yom, Pioneer Việt Nam lossis tias mod Việt Nam. Cov nej nyob hauv nhóm chat yom. Ces koj mus saib na, nyob ntawm nhóm chat ces nws muaj lub mod no, nws muaj tus maj no no ces nws yog cov mod na, cov mod na, ces tus mod no yog Việt Nam no yom. Nws kuj hais li no tias KYC luật đã được phát hành từ ngày 14 tháng 3 2022 với số lượng đăng ký sẽ tăng dần. Bạn sẽ nhận được lời mời bật lên trong ứng dụng no yom, khi bắt đầu phiên khai thác mới no na. Ces qhov ntawd yog yav tag los hnub 13 ntawd yeej muaj KYC los lawm yom, hnub 14 lub 3 hlis ntawd yeej muaj KYC los txog rau lub sij hawm no lawm. Tab sis mas nws kuj hais ib qho rau nram tog no tias hiện tại no yom, lời mời KYC được gửi ngẫu nhiên no na. Trong giai đoạn sau không có thời gian cụ thể no yom. Pioneer trên toàn thế giới có thể gửi đơn KYC trực tiếp mà không cần lời mời như hiện tại. Tài khoản hạn gian đủ 30, thời gian đủ 30 trở lên đủ điều kiện. KYC là quy trình bắt buộc và xét duyệt theo ứng dụng. Picotel sẽ không bỏ lỡ tài khoản nếu là tài khoản thật, người thật, giấy tờ thật no yom. Ces peb yeej pom tau na, peb yeej pom tau tias yav tag los mas peb yuav tau KYC mas yuav tsum yuav lời mời xwb, tiam sis mas tom qab no na, tom qab no tsis ntev no ces yuav muaj KYC tawm, peb xav ua thaum twg los yuav tsum ua tau xwb no yom. Ces peb cov kws tsis tau KYC ces peb kuj txhob raws uas txhob tag kev cia siab thiab ua siab ntev tos na. Tsuas yog peb yog tib neeg tiag thiab peb yog muaj ntaub ntawv tiag ces peb yuav tau dhau KYC ib hnub thiab peb yuav KYC mas yuav tsum yuav pab buag no, pab buag no ces txog thaum uas lawv qheb peb lub KYC pis ntawd peb mus ua thaum twg los yeej tau, ces thaum ntawd peb tsis yuav tau muaj KYC no yom. Ces peb ua siab ntev tos na, qhov no yog mob chính thức, mob Việt Nam na, lawv thông báo no ces tsis ntev tej zaum yuav muaj lawm. Ib qho tsuas ntxiv na, tsuas ntxiv uas xav los coj peb sawv daws sib tham txog me ntsis uas nyob rau hauv Pi Channel, Twitter Pi Channel ces kuj thông báo tuaj li no yom, kuj thông báo tias Pi Channel no yom, Pi Channel sẽ giao dịch mainnet trong 2 tuần tới no na. Ces Pi Channel kuj thông báo tias Pi Channel yuav bắt đầu muag khoom rau ob lub as thiv ntxiv thiab no yom. Peb ua siab ntev tos ob lub as thiv ntxiv kwv lam li hnub 28 lub, 25 lub 8 hli no yom, 25 lub 8 hli no ces Pi Kos Tem yuav bắt đầu muag hàng hóa no na, bắt đầu muag hàng hóa ces peb ua siab ntev tos tsis txhob muab peb tej pis coj mus tiav ua leej tij no sis tias muag ua dog ua dig li tias ib ob txhiab ib ob vam no yom, ib ob 20 txhiab 30 txhiab 50 txhiab tej no ces kuv xav tias thaum peb tau yuav khoom no ces peb yuav mus pom tau lub giá trị pis nws zoo li cas no yom. Ces qhov ntawd yog li ntawd xwb yom. Nyob hauv Twitter los nws kuj thông báo nyob rau hauv Pi Channel ntawd na, Pi Channel ntawd no yom. Pi Channel kuj hais li no tias Pi Channel sẽ giao dịch mainnet trong 2 tuần tới no yom. Ces nws thông báo nyob rau tom Twitter hais li no thiab: Xin chào các nhà lãnh đạo, chúng tôi sẽ bắt đầu tiến hành giao dịch thử nghiệm ở quy mô nhỏ trong nền tảng mainnet Pi Channel từ ngày 25 tháng 8 no yom. thời gian là 2 tuần. Ces peb paub tias lub sij hawm ntawd yom, lub sij hawm ntawd uas kwv lam li ob thiv no na, hnub 25 lub 8 hli no ces peb ua siab ntev tos saib txog hnub ntawd yuav muaj dab tsi tshwm sim tawm tuaj na. Ces kuv xav tias hnub ntawd tej zaum yog hnub uas hệ sinh thái yuav pib qheb na yom, yuav pib qheb thiab yuav muaj kev muag txhua yam na, yuav txhua yam tiag tiag li na. Ces kuv tsuas yog coj peb sawv daws los sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib dua rau uas lwm zaj video na.